Yo, what's up, what's up? Linda Lacosta kuri microphone. Abazaniye new show muri town hano. The Town Trend Show. Be ready, be ready. Amakuru y'abastar, amakuru y'abasuperstar, y'abaslay queens, slay boys. Na handi ni hano. Make sure ukoze subscribe. The Town Trend Show. Niwiteho kumenya uti Linda Lacosta ninde, ahubwo tega ugutwi wibaza uti Linda Lacosta no musanzaniye iki. Yeah, amakuru y'abastar nta handi azohora abarizwa. Make sure kandi ukore like na subscribe, hama uce wumviriza inkuru ndabafitiye. First news, first track. Salvi na undi. Nye ni inkuru ziwe. Hano rero n'umunsi ntibafitiye inkuru ya Salvi na Belle Nice wa mukunzi wiwe. Biravugwa cyane yuko Salvi na Belle Nice yo couple itoba ikiri no more. None mwebwe mwibaza iki? Tega ugutwi wumve Lacosta icagufitiye. Inyuma y'ubutumwa butandukanye Salvi n'umukunzi wiwe bagiye bashikiriza ku mbuga zabo, umwe avuga ati leave me alone, ubundi avuga ati sinarizi yuko vyogera aha canke yuko jewe nawe vyoshika tukankana. Iyi message burya ntikwiye. Aya majambo yatangaje benshi, bamwe babazanya ivyari vyo, abandi bakiyumvira ko yoba ari indirimbo shasha Salvi yoba agira sohore, ariko namba nope. The Town Trend Show. Linda Lacosta hano narashoboye kugenzura platform za Salvi. Amaze iminsi menga aregeranye cyane n'umwigeme wo muri gihugu ca Tanzania, umu video vixen. Yeah, listen, video vixen. Bashobora kuba umenga uno mukobwa yoba yarakunze cyane Salvi, akaba ariwe rero yoba yarakuye mu kibanza Belle. Uno mukwini video subundi yitwa Baila. Kuri Instagram ushobora kumutora kuri official Baila. Icaje kuvyemeza sikindi Belle Nice kubona yarishuye Salvi ati leave me alone. Hari indi proof twari dukeneye? Nope. Ico ni cerekana yuko hari icuka kitameze neza hagati ya Salvi na Belle Nice umukunzi wiwe. Hakaba havugwa vyinshi kuri iyo couple. The Town Trend Show. Amakuru ni full package. Nimbi ya mbere wayikunze kora subscribe ntuzutangwa n'izindi zikurikira. Linda Lacosta, I'm here for you, I'm here for the trend. Say Linda babe, Linda update, Linda promo. Ciao. The Town Trend Show.